Lungdam ei le, lungdam ei le, na khia kik uh le. A patna i pat theih hangin a tawpna pen Topa a hihna, ei ut banga nate a piang thei lo hi. Tua ahih manin ah a lian mahmah crusade pi khat vaihawm hang a, tua zong biakinn sung ciang hong paita dingin bangmah buaina om lo in ah, a vak khia sese nih khawng thum khawng khat kimanin tua upate thusiamna tawh kitanin tua zong thongkia kiom lo mate, Pasian thupha hangin ah tua zong pen biakinn sung om lelleng hong kiman lo ding dan hi tuak hi. Tua hi in ah buaina om lo a kizo ci ding hi. Topa hong tonpihna tawh in internet ah ka na suahsak leh mite in ah tha ngah mahmah uh in ah i nasepna Topa hong tonpihna. Tua ahih manin siate, upate, tu laitak a vaihawm kha khangno kaite a kuakua a kihel khate zong hampha hong sa ing. Pasian in hih lai mun ah tavuan piak ahih man zong muibun taka na sep theih nang uh, tavuan cih taka na sep theih nang uh hanciam ciat un. Malaysia mah zong mite Pasian in a zang nuam hi in ah, America i tun taktakte Malaysia upate pen hua lamah upa zong na kizang nawn khol lo. Malaysia siate zong hua taka sia semin lawhcing kei cih zong om nawn khol lo ahi ve. A hang pen tuma kum 30 khawng lai peka i mipil masasa America a na tung hi in amah a om un na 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 kizang thei khol lo in ah, Mali om lai teng mah zong makai hoih ki in, Mali om lai teng mah kihi lel in ah, tua ciangin hih lai-a Pasian tavuan hong piak pen zo taka na sep zawh nang uh tua pen hanciam. Halleluiah. Ei i gam thumnate, ei mi tamna teng uh va pai kawikawi. I ngah nangin bangci up ding, bangci kalsuan ding hiam? Tua Pasian muanna i hanthawn nuam hi hang. Hosea a lian 4, a neu 6. Ka mite in theihna, ka mite in theihna neih lohna hanga kisia ahi hi. Theihna pilna nial na hih manun ka siampi dingin kong nial hi. Pasian thukham thusim lo na hih manun kei zong na tate uh ka thusim kei hi. Hosea kiangah Topa Pasian in ah, ka mite in ah pilna khempeuh a kipatna keimah Pasian hong thudon loin, leitungah bangci nuntak, bangci gamtat leng hoih hiam cih pilna pen thupi sim loin ah, a ut a nuamin gamta in, Baal milim bia in, dawi pasian bia in om mawk uh ahih manin ah, tua hangin ah amau kisia hi ci. Tua ahih manin ah tuahna, theihna, muhna tampi i neihna tungtawn a Pasian tel tektek dinga Pasian in hong deih ahi ve. Halleluiah. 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 Tua hi in ah khangno tuailai peuhmah in ah, knowledge tampi i neih theih nadingin pilna siamna a namkim kan in ah Pasian a tawh kilehbulh loh khempeuh mate, i tuailai nunna pen i zasiam le i nuntakna kisia lo ding. A man lo mahmah namte mah kisia hi in ah, a man lote kisia lo zaw deuh hi. Thungen ni. Pa Pasian, tuni-in na kammal manpha gen ding ka hih manun, na Kha Siangtho in thu hong gen zaw inla, na mite hansuah in ah, na nasepna lamdangte amaute sungah tungin, a muibun a gualzo a lawhcing nu le pa tha a khek a, nangma nasem khanghamte tha a khek, khangthak na mizatte, mihau, milian, mipil, mivangliante ahih nangin, mimal kim lawngin nang sem ta in ci-in ah, Jesu Khrist min tawh thu kong ngen hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. I Pasian pen khangnote a zang nuam mahmah Pasian na hi ci ciat ahi. Halleluiah. Halleluiah. A thatang hat, a cidam khangnote tungah siamna, pilna zong a pia nuam Pasian hi. Mosi in Joshua kiangah, eite ading mi teel inla pai in, Amalek mite tawh kido in. Zing ciangin Pasian in ka tawi dingin a hong sawl ciangkhut tawi-in mualdawnah ka ding ding hi, a ci hi. Tua ciangin Mosi in amaute tungah a gen bangin Joshua gamta a, Amalek mite tawh kido uh hi. Te naute, galdo zawh hun pen i khangno tuailai hun bek mah a gal kido zo ahi ve. AK-47 khawng tawi ding, sniper khawng tawi dingin galdo ding a ci hi lo hi ve. I galdo ding pen nambat khatna, haina gal. Hai limlim kizang thei luai cianga haina gal i do. Khangno in i siam om nai lo ahih cianga tua siam lohna galte i do kul ahi na. Khangno in mipi zong zahtak thei mai ahih cianga, nervous theihna, mate, zahkaina gal, tuate zong i do kul ahi ve. Khangno in ah nu le pa neihsa bek a nene mawk in, ei thalawhsa bangmah gam le go om nai lo ahih cianga zawnna galte zong i do ding kisam. Halleluiah. I leitung pen khangto lua mahmah in ah, computer hun in pai zatzat mawk ahih ciangah tua a khangto IT hun a pha dinga delh a, tua IT siam lohna gal zong i do kul ahi. Japan-te zato ah ka sinkha pa in ka va ki-al le pen, kei zong Pasian in IT siamna khat hong pia hi kei leh a kidai leng thei lo ding mah hi. A ki-at ngentang kiom ahih cianga nat khoih la khoih lo in amau i le nuai-ah i kingak nading bawl in tua in ah pei nei in ah, tua tawh ei le ei ciat i liam mate a kisia lo dia kisawn zetzet in tua kipai in dailen buk sungah kitu. Dailen buk pen mi a gol a neu a namkim om ahih ciang tua ei tawh kituak dinga i liam mate a nat lohna khop a san a niam nadingte pen a computer kha loh vive tawh kithengin tua mek theih kul phot ahi. Tua ciangin tu thei ta ci o. Na tu thei khit ciangin na inn khing teng zong bawh thei. Tua teng na man tak cianga a ki-at lompi hi in ah, meima hi in ah, in kun a, i nuai lam hah siang i khut khawng tawh sawk cih pen hi thei lo ahih ciang tua hong sawp ding pen amau a bawl ahi. A bawl ahih cianga tua kha lo in pen a nuai lam pana i nin siak dinga a kitang lian a hong kap theih nang pen mi a lian a neu kikim lo ahih ciangah tua ei a tawh kituak ding adjust theih nading zong tua computer kha lo mah mek theih kul ahi ve. Tua hong leng to ding tui pen sa lo le la ei cih kul, vot lo le la ei cih kul ahi cia. Tua tegel a hun bek theih nangah a mix nading tua zong a computer kha lo mek theih kul mawk ahi. Ute naute, tuailai khangnote, khangno hunin gal na do nop kei leh, gal mainawtin na kuan nop kei leh, Mosi in Joshua aw gal va do in a cih pen tua hi. Na nu na pa in bawi aw, laisim in, sangkah in, na lai hahkat in a cih pen tua hi ve, a kibang ahi ve. Joshua in gal do kei henla, Kaleb nang makai zaw o ci le pen, gal zo pen Joshua kici lo ding, Kaleb kici ding pah lel ahi. Tavuan kipia penpen thupha ngah ding hi lel in ah, a hiangin Joshua in pen nang gal do in va pai o a cihna mangin gal va do in hahkat in zo ahih ciangah tuni dong gal zopa thu i gen ciang Joshua cih kul ahi ve. Amah nu le pa sawlna mang ahih ciang, na nu na pan bawi aw, lai hahkat in, laisim in, hanciam in, na manawt in, zu ne kei in cia, inn a nu le pa neiten phung tawh thu hong kihilh, hih lai a omkhawmten kam tawh hong kihilh ahi na. Tua khempeuh pen Mosi in ah zanglai ah paisuk inla gal do in a cih tawh kibang hi. Ut keng, ut keng na cihcih leh gualzawhna min pen cikmah teh ngah ngei lo ding. Joshua in ah aw ci mawk ahih ciangah galzawhna ngah hi. Tua lai khangnote, hun tawh kizui a pilnate a kilawm a kituak ciang na sin sawm kei a, na theih sawm kei mawk le pen a lian munte ah nang hong kizang thei lo. Dai leng mawh kei khawng a om thei ding cih dan ahi ve. Tun na khang toto ve. Gam khat le gam khat ka zin kawikawi ciangin vanzat pen a hun hun a na kikhel. Nidang a mi dai len na nunga tusuk nuam lo a, a siangtho zaw deuh nuamte buthai a i tut nading pen laidal na kikoih ahi ve. A vang ding a hun bek cia at vangsa, vanleng tungah zong pawlkhat kikoih thei. Tua phah in ah mi tutna nungah tu nuam lo i cia tua tawh kipan. Tu hun tak ciangin pen a tua i tutsukna tuamna khat om lel in mi khat a tut khit teh ama thu a zit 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 sa kikhin in mi tut nai lohna plastic hong paipai ahi ve. Khat man khin leh a thak paipai. Tua banga hi na, dai lenna nangawn na sensang toto ahi ve. Leitung pen nawhtaka a khang toto huna a kipai hi na, tuailai khangnote na, na galdo zawh lai, cidam lai, thahat lai, sin zawh lai-a na hun na mawk bei saksak khak leh mi nungam ding hi. Khangno khat pen a lo thei lo a computer siam hi mawk ahi ve. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua kei le mailamah hong kikhemkhem thei ding hi mawk ahi. Kei pen Pasian in computer khawng hong uksak mahmah pen ka Pasian nasepna ah kizang thei mahmah ahi. Hih IT pen Pasian nasepna ah kizang thei mahmah hi na. Net sunga a kamtam nuam kei pawlkhat in bel iPad pana Lai Siangtho ka sim khawng ta na buai mahmah lel kei in a, zan hak didika lai na gelgel in hai na nam khat ahi ve. Pasian in a nopzaw ding a hong piakte zang thei lote pen mihai na mai ve. Lai Siangtho pen a bu a na tawi cianga Pasian a om kei na sak leh zuaupi ahi ve. Tua laidal tektekte tawh Pasian taihna, Jesu kona lai, a kithohna laidal mai ve tua a kizang laite. A kigelhna laibu thupi loin tua a sunga om kammal pen a thupi hi na. Original zang taktak ni na cih leh a masa penpen Mosi in suangpek tungah thukham 10 a lak hi na. Hih Lai Siangtho bu teng suangpek tawh pua lecin baih lo ding, tha cial kul ding. Pasian original zang ni i cih leh suangpek kikhop dingte hakkol vawh a pua keikei ciat ding. Tua zong tawm mahmah dih lai, nam 10 bek kigelh ding. Tua zoma original zaw deuh ding, Lai Siangtho thakte khawng hong kigelhna cih na deih leh savun tungah gelh ding. Guah kawtsak lehte uih ding hi lai. Ning nam thei ding. Original taktakte savun tungah kigelh ahi. A thak lamteng hun hong tun ciangin. Tua panin hong kikhang toto hi na, Jesu pen zawlta hi cih a kigelhna laidalte mah. Tua a laidal dang ding pen ei bawl hi lo. Tapidawte laidal kithoh zong hi tuan lo ve. Tun i Lai Siangtho a nunung lamte bang pen A neite Muslimte khawng hong hi ta ahih cianga tampi, mal tampi kipai hi cia tun i lawmte sandah a piah kei. Tua in pawlkhatte in Pasian in a nuam mahmah dih a IT hun a hong paisakna thu pen thei lo mawk in ah tanglai upna kung tawh om cipaih tak cianga a laibu mah pua vetvat le kha tawh kidimsa mawk ahi. Tua laidal pen a thupi lo, a sunga om kammal tua pen a thupi hi in ah a kammal bek mah in zong mi a nungtasak ahi. Pawlkhat bang phiatlan tawn nuam ahih ciang, aman la tua upna tam neih zo lo ahih ciang, cina thu a ngetsak teh a lutung khua Lai Siangtho ngah en an pong mawk ahi ve. A pong hiau maw? Jesu in Lai Siangtho bu kingak khakna ten thupha ngah ding ci lo. Na upna bangin piang ta hen bek ci ahi ve. Tua a sunga kammal pen a vekin na baihat ta zongin na up kei leh a mawkna tua kammal in na sem lo ding hi. Amah na phung khawng bang khawng hian a van tawite uh pen amah password tawh kikalh vive. Tua a password na theih le bek a sunga om teng kizang thei ve. Na theih kei le a van neih kei dingin zat theih lo a om. Tua nangawn kimangngilh lai ve. Kei bang khual zinzin in laibu phuak nawngkaisa kai cia ka diary pawlkhat pen password tawh Microsoft Word khawngah kalh ziau in tua tawh ka diary a tatin hi in. A tua kum bel thei hi ve. Kum li kum nga kinelh siate i password la mun khat a va tei khia lian lo i cia tun ka file pawlkhat kien thei nawn lo. A sungah bel om lua ka file teng. A ianga ka password bang hiam thei nawn lo ka cia kihong kik thei nawn lo mawk ahi ve. A thupi pen password ahi ve. Tua password khit teh a sunga om teng kizang. Na Lai Siangtho pen password tawh kikalh ahi ve. Tua i kei mawk leh a sunga om hauh cidamnate, thupha a om teng pen Buddhist-te, Hindu-te, Muslim biakna dangte in ah la mawk dih ve, amau a dih a la mengmeng dih mawk ahi. Ahi a password tawh kikalh mah upna Kha Siangtho tawh kikalh hi in ah. Tua Kha Siangtho nei phot ding. Amah password a sensen a mai tawh hon theih nading pen nang a mihingpa khutmai mek a kul mah banga a Kha Siangtho a khutmai ding neih mek phot ding. Na khutmai na neih takteh password gelh nading pai dih pan lai. Kha Siangtho na neih khit teh hih a kammal bangin piang ding hi cih upna. Tua upna tam mahmah le mual nangawn kin ding ci mawk ahi ve. A tua a password tam khit teh hih a Lai Siangtho kammal pen a kizang thei pan hi in ah. Upna thadah pawl in thu khawng a nget cianga Lai Siangtho bu khawng tahsa sau in ah a pang khawng san na pong mawk cih pen thadah vai ahi ve. Tua banga Topa na sem a vanglian Pasian bek hi na sem pen Lai Siangtho bu hi lo ahi ve. Halleluiah. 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 Tua i Lai Siangtho bu pua khempeuh zong a thupi lo. Min mi thah nanga zang hi zaw hi. Khristiante a kisak nanga singlamteh khawng ok Lai Siangtho mu khawng pua litlet in ah tua tungtawna Khristiante ahi zong milian ahi zong a thah nopte that pastor khawng kineih thaulanzite tua tua Lai Siangtho bu leteh litlet in ah pistol zong pua Lai Siangtho zong pua a lemna mun cianga mi that min Lai Siangtho bu pen tua banga zat in a bu a vangliatna om hi lo. A bu a vangliatna om hi lo. A kammal tungah vangliatna om ahi ve. A lian a neu khawngah zong vangliatna om hi. Lai Siangtho lot khawng kigensak leh a man mahmah khat gen lel ding. Tua pen Ezekiel hiam ah Jeremiah hiam zong thei keng in a mal bel ka sim tektek in man ci lel ding. Pasian in tua thei ve. A lian a neu pen mi bawl ahi ve. Pasian kammal hi lo. Topan thu a genteh tun a lian khatna a neu khatah tun a neu ngana ah paisuk leng cia Pasian in la thu gen kei, kamsangten la thu gen kei, Jesu in la gen kei. A lian a neu om se lo a a gen hi na. Mipilte na i sim a nopkik nanga tua a lian a neu a khen hi na. Thu khat gen nuam, teci khat pang nuam, a Lai Siangtho kammal thei. A iang a mun lian thei lo naih cianga gen ngam loin sit kei cih pen haina nam khat ahi ve. Jesu kammalte na en lecin Jeremiah in, Isaiah in zong ci kei, amah hun lai-in Jeremiah te, Isaiah te tampi tak. Lai Siangtho in a cih bangin ci lel ahi ve. Hih bu sunga om ahih nak leh a man ahi ve. Jesu cih dana ci lel ding. Tua dan hi. Na tual upna, ei lam nupite pau le thongku za lai upna dan bekbek a na pai sawm lo ding. A hun hong luang tawh kizui a na sem ding. Jesu tun hong pai le iPad bekbek zang ding. A hang pen ama hun lai-a set a na om gunkuang hi in ah, tua hun lai-a a kizang maw? Tua hun lai-a ding a khetmi pen vante tungah Jesu tuang in tua tawh khualzin mawk ahi ve. Tu lai hi leh pen Jesu pen 747 vanlengpite a tuang ding. iPhone khat le iPad khat pua lilek ding hi la. Mawk ahi ve. Aman zong ama hun lai-a a paidan banga na nasem, a puansilh a sih cianga a kihawm, kihawm thei loin ai kisana a kihih pen bang pen amah khauzang khat bek kiphan toto, kiphan toto in ah a ban ding, a pum ding, a cin dong, tua khau pen zang khat hi ci mawk ahi ve. Tua banga kiphan hi in, ama hun lai-a dinga a khetmi penpen, a haksa mahmah puante mah zong Jesu in a na silh hi mawk ahi ve. Na lei zawh liai le puan zong a hoih lei ding silh lellete a phamawh het lo hi mawk ahi ve. Na puan tam man le hoih, hoih le sawp nop, sawp lete gam baih, gam le ton lo taihsa, silh lecin kilawm hi lai. A met ahi ve. Tua ahih manin tua lai khangnote in ah i khuahun pai tawh kizui in ah delh zo ding. Lam khat ah khangno khat in pilna sin cih taka na sin pen Jesu adinga a sin ahi ve. Mipil bekbekte lak na tun tak ciangin, degree bekbek thupi a sate lakah na tun ciangin, tua ciang na degree pen hong kizang ding ahi ve. Paulu pen nungzui dangte sangin ah lai tampi hong nusiatin Pasian zong nakpi takin zang. Bang hang hiam cih leh amah mipilpa khat hi mawk in ah, tua pil a kisate tungah kei zong pen Judah mi zong a sit, pilna siamna zong nei, tua na theih nong gengente pen ka theihsa hi in, tua khempeuh sang Jesu thupi sa zaw ka hi ci a, tua nong gengente pen kei a dingin ah nin bulom tawh kibang lel a cih cianga amah lawhcing ahi ve. Ei a nei lo pawl in bel nin bulom tawh kibang hi cianga i lawmten a tua degree na ngah loh man hi e hong ci lel in a lungsim uh kok zo lo ahi ve. A nei khat in bel aman tua cih nading khuan ngah ahi. Tua cianga biakna dangte, nam dangte kiangah Jesu na minthansak nading pen mi sanga siamzawkna, halleluiah, mi sanga pilzawkna, tua tawh nang Jesu meihset thei na hi ve. Brazil ten World Cup a khatna a ngah kum uh a, Jesu a puan a sungah Jesu kici kelhsa koih gige in Jesus pen a zawh kei uh le bel lemtoh sawm lo ahi ve. I zawh le lem ding ci a vek uh a silhsa a lut lian in a zawh ciang uh a, a puan uh lemto in a tua Jesu a tangko uh pen leitungah crusade kibawl khempeuh lakah mi a tam pen in a muh hi ci mawk ahi ve. Billy Graham crusade a kimusa zong tamzaw ci mawk tua pen. Halleluiah. A siamna uh pen amau Jesu a dinga zang mawk ahi cia, Jesu a kimeihsetna mun khempeuh lakah et khata mi a tam penpen in a et pen tua Brazil ten gualzawhna ngah ciang uh a, a bawlung puan uh lemto a, a puan sung silh tunga Jesu cia a meihset pen leitung bupah Jesu a kimeihsetna lakah mi tam in a muh penpen hi ci mawk ahi ve. Ute naute, tua man tua lai khangnote pen na siamna tawh Jesu minthangsak ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Joshua lian 1 a neu 9. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in. Lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina khempeuh ah Topa na Pasian nang tawh ka hong om hi, a ci hi. Jesu a min in Emmanuel ah Pasian ei tawh hong omkhawm a cihna hi. Jesu na neih nak leh Pasian pen nang tawh hong omkhawm. Joshua bang hanga lau lo ding, bang hanga lungkia lo ding? Bang hang hiam cih leh nang tawh kei kong om hi ci. Pasian tawh a omte pen lau lo ding, lungkia lo ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I mai pen phungam ding kisam ahi ve. A phungamte lawhcing ahi ve. Ei a niamcik pana khang hi mawk hi cia mi i tunna gamgam pen eisa khuapi zaw na hi pah, eisa pil zaw na hi pah, eisa siam zaw na hi den kei. Ei pen khamtung khuata pana khangkhia hi cia i tunna na eisa siam zaw hi den ahi ve. Nang zong kei zong phut tawm det kul mawk ahi ve. Tia duh khup tuah zah tuak leute a lungkia tampi om ding. Bangmah theih lohsa leitung bup a zin kawikawi. Immigration te mai khawngah sian piah nuam, gentel nuam taleng a kammal ding om lo cianga hak pengpang phong mawk ci. Ai, Lai Siangtho lau kei in ci a, kei ding teitei ka cianga suakta kawikawi lel ka hi ve. Pasian in zong zingvai hong hawmsak mawk ahi ve. Messi te bawlung kuan va en nuam ta dih ve ning in, Sapeng ah va pai. Kei zong Sapeng ah pen taxi awlten mi that, a that thei zong om cehcia hong khem kha lecin airport pana ka hotel ding leihsa ka gelh leh ka phung ciang hiam bang hiam lau se lua tua tawh ka paipai uh leh Tembaw seikan lui mi om mel lohna video i et cianga mi kithah ziauziau nate khat va tung zaw sawm mawk. Tuate taxi awlpa bang heh kei, kei hih gama teng hing ci. Ina, aman hong zonpih in ka hotel tung. Heh peuhmah ve taxi awlpa bang kei professional hing, mi hoih lo dia nong up ci. Na heh peuhmah. Tua cia van nga vak kik dih ta. Zan khat bek kitam dih, zingte kiciah dih cia vak pah kul e. Tua cianga thu ngen, Topa mi hoih hong pia in taxi awl cina. Thu ka ngen le a gol lua khat hong pia mawk. Mun khat hong tawl mek le zawh loh ding khat hina. Ken bel kei cia khawng i dina, ke neu zaw lai mai dina. Kitotna khat om le zong tawl mek ziau ding cih dana. A tua dan ding ka deih le a gol lua khat hong pia mawk ahi ve. Tua tawh ka pai le a mi a gol hanga a lungsim na nem mahmah in a thuah nuam mahmah khat hong kithuahsak ina, Barcelona bawlung a kuan sung bang lut nuam kai cia minit 10 khawng in a ngakin a sung a va lut ning cia, amah zong bawlung uk lo pawl hinteh a sung lut ngei keng cina. Kei ka va lut leh va lut suaksuak kha in a tualpi pawngah va dingin man va kizaih kei ta dih kai cia a nai-a sim hong sawt ina, ei lam bai le tampi hong ngen dih ven. Pek a zong lak beh lo khat hong kithuaksak ahi ve. Hong na nuisan ceucau in na minit 10 pen nai 1 pha ei ci lel bilbel. A tua ci khat tawh hong kithuahsak. Tua pen thunuam peuhmah cianga tua ni pen bawlung kuan le vakna hong dang teng an nek nading teng tua kizo ta. A zing cianga kum 180 RC biakinn kilamin kizo nai lo hi zezeng. Tua biakinn i khangham dan zong a lam masa teng bang si khin. Kizo nai lo, tua en nuam. Hotel pa kiangah taxi hong sapsak in ci, ken ka lawmpa nem kat la pah kaih cia hih pa hong sapsak in ka cih leh ko pen a senior lai-a a kipai in hotel a taxi ka zatte pen nang deih banga tua banga teel theih khuan om lo. Hong cin tua leh la phamawh kei khat hong sapsak o ka cih leh hong mekin sam in a tua pa tektek mah tawh na kituak mawk ahi ve. Um ngam photphot peuh leng Pasian lemgel dan ahi na. Hei, hotel manager pa bang tua bang kingah kei cia lua pei kei hanga Pasian in pen ka lawmpa tektek hun tawh na kituaksak ahi cianga tua tawh kithuah kei biakinnpi man zaih nak san lo mahmah cia thal tuk dek valval zezen. A man bek zaih leng mi kawpi in teng ci kha le cina a tetti dia ei tawh suak nuam in hua a dawn la zaih nuam ei la suak nuam i cianga i nuai lam peka koih in hih cih dengdang zezen a kizaih kei. Hong ngai mahmah nong pai kik teh kei kiangah hong pai in ci mawk ahi ve. Lem peuhmah ahi ve. Kamphen kul se lo. Tha tin la hangin lau kei in hi photphot ahi cia hu ngam ding, pai ngam ding. Sapenga ei mi lam kei in a ka pai ngeina lai kei in ci leng sapeng pai lo pa hi dih pai ve. Pasian hong zawhpih ding hi cina pai lel. Pasian in hong tungkiksak lua kisa no kiangah thu gen hi sese. Halleluiah. Halleluiah. Hih talai in a Jew mite teng 14 a thahna tua pai nuam. Ticket lei khin dollar 1000 val bei. Doctor Khai tua ka pai nang uh ka Khazih sian laka sum tam a beina. Zingsang ka thawh ciang uh a internet ah a sanang pai lian piantit phung zipa gawl kiat hi tai cia. Security hangin ah ni nih kikhak hi ci. Tua a ni nih pen ko pai ding ni tegel tektek tawh kituak. Laitui sana kiat lian. Kikhak hi ci mawk tua Auschwitz pen. Aw hoi leh bang i lawh ta diam maw ci ka lawmpa pen PhD hi in ah, doctor hi in amah a theologian lam hi in a kha lam na hat lo zaw cia a lungke lua in ah hong mial kei. Hia en dih ve. I pai nading tuni le zing ciang kikhak ding ei pai ding ni tegel ci tektek ve ci mawk. Hi lo sia pai ding. Pasian in ei a ding lampi khat hong honsak ding hi ci. Pai mawk ahi ve. Halleluiah. Pai teitei. Pulan va tung. Hi lian. Pope hong ciah ni tawh kituakin ka lai Pulante pen a gambup a alsi hi mawk ahih cianga pop a dawnna uh bang khempeuh pen a liseih khempeuh uh a TV kici khempeuh ah pop suak lian. Khristian gamte i hamphatna. Ei TV te ah lungdam bawlte Jesu ka khawng hong paisak thei ta ei, ei gam ah zong kilamdan napi maw? In pop bekbek kimu kei. Tua takah Pattung hotel ah ulan an mah va ne pah. Ding ciangah taxi khat sap in ah khuata lam pek ah ciah va pai. Zaih thei lo ding, kipai thei lo cih thu ah ciah a sungah lut lo pah. A gal pana video zaih man zaih ka hih leh security te khat hong pai. Hih pan na gal zaihzaih sangin a sungah lut sukin zaih lehte hoih zaw lo ding hiam ci mawk. Ei, tua hi ei ka u ci pah. A sungah va lut va zaih. Ka lungkim bang taka va zaih in tua taka bel ka phawk thu khat hong om ahi. Teng 10 kithat ding cileh ei Zomite a cing lo hi. Ei pen sim le mal i kigawm ciah teng 6 bang a kipha pan bek hi na. Jew-te tua ka paina a, a kithat zah ei Zomite zong kithat ding cileh pen cing lo dih ciah i leitawi kul ding hi zezia. I minam bup in hong kithahte zong cing nai lo dih ciah leitawi ding hi mawk. Ei Zomi sa a tamzaw a kithahna mun tua tak va pai in ka lungsim ah hong kilo penpen Jesu a thah ding lai uh a vanglian lo mawk ahi. A pang kibeng le kibeng kha thei lel, kitum le kitum kha thei lel, a naksi khawng luang kei, khau tepte sa cin diktak a khau, a khau tungah kithuah sik lingkawi ten Jesu vun khawng kai khamin si bua ziahziah. Mihing khat tawh a kilamdanna bangmah om lo ciah amau lau lo ahi ve. A iang Pilat in bel a mawhna mu het lo a thah dei ciah amah a Jesu Pasian tapa zong satek loin a iang mawh nei lo khat thah pen a sisan phuba kithuak hi cih thei ahih cianga hih pa thah nang ken a mawhna mu kei ngei guai cin a khut a sil cianga Judah siampite le mipite na singlamteh tungah that in, that in. Tua pa na thahna hanga thuak ding am leh ko le ka suan ka khakten thuak nung nang tungah hong tu kei hen, nang a thah ding hong piakhia in. Cia Jesu thah nadingah a pu a pate uh na kiciam mawk ahih ciangah tua hangin ah galpi nihna in ah Jew mite pen tan guk kithat hi cin kiciamteh teng 60 kithat ahi. Teng guk kithat hi lo, teng 60 hi maw. A minam uh a bei dektaka a kithat hi. Tua pen Jesu a thah ding lai-a Pilat lau in a khut sil. Judahte lau lo maw. Tua pang beng leng kibeng thei, sui leng kisui thei lel pen vangliatna a tungah om kei. Thuak ding am le ko le ka suan ka khakten thuak nung ci mawk in ah khasiathuai mahmah. That in thau tawh kap in vui, tua pen 100, 200 ciang kivui zo. A teng taktakte uih kei kivui zo lo hi ta ahih cianga a mipilte in ngaihsunsun in ah gas tawh khalo khat mek lian cianga vut suak lian ding. Guh cih bang zong om nawn lo ding. Tua dia a bawlna a kihalna mun ka tun ciang un ah a Judah zaw deuhte hiam, ahih keh a vei deuhte hiam, numeite bang khat le khat kikawi in kikah kei ahi ve. Ka lungsim ah pen Kha Siangtho a taih keite khawng, Pasian nasemte khawng a ut ut a a zahko ta dia a lauhuai dan a tu a ta khang dongah a tung ahi ve. Mulkimna a nei lote khut ah Topa'n pia thei mawk ahi ve. Hih la tangthu ka simna khat ah nupi khat bang tua a kihal dingte meileng tungah a kiguang, a khan sungah a banban a kilutsak. A tate mel hoih lua tua nupi nu pen. Tua a ta mel hoih mahmah numeinu nih a neu keukeu tegel zong lutpih kul hi ta, zu hi mawk ahih ciang. Tuate a lutpih kawma tua a geihcingpa kiangah hih zahtakah a mel hoih naupangte nangawn a mulkim thei lo, nang bang mi hi mawk na hiam a cih khitte lut hi ci. A tate tawh a vekpi a khalo khat mek tawh vut a suak lianlian. A sihna dan khawng uh zong a man tampi tak om. Tua a kisuanna tua lai mun zong va pai kha kai in. Topa um peuh lehang a lampi ding Topa in hong bawlsak mawk ahi ve. Halleluiah. Internet ah tazavuan taka kikha kei a kicihna munte ah zong ei a dia Topa in a lampi hong honsak mawk ahi ve. Tua ahih manin Joshua kiangah lau kei in kici mawk ahi ve. Tua lai khangnote mi theih khat thei zo ning cih upna nei phot ding. Sin nai lo a hi zo kente kei bel ka siam lohna mi ci pah lo ding. Halleluiah. Pilna ngah sawm ding, siamna ngah sawm ding. Pasian in tuailaite a zang nuam hi. Topa na tua dingin a thupha hong pia hen. Joshua lian 3 a neu 7. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Mosi ka ompih bangin nang tawh kong omkhawm nading thu amaute in a theih nadingun Israel mi khempeuh muhna ah tuni-in nang liatsak ding ka kipan ding hi. David bang hangin lawhcing? Leitung milian khat a tawh kibang min khat nang a dingin kong koihsak hi, Topa na cih man ahi ve. Na kisap pen tua min hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian zahtakin Pasian zia bangin om peuh lecin, Mosi khitteh tuailai khangno Joshua pen Mosi danin mite nang zong hong zahtak theih nadingin ah, tunin na mite mai-ah nangmah liatsak kipan ta ding hi. Khangno citciat hi in ah, a makai deuh dinga kiva kei citciat, mate, mi pahtak, mi it ding, mi huai thei kei citciat, tua ding pen Pasian in kong pia thei hi ci mawk ahi ve Joshua kiangah. Tun pen na min kong liansak ding hi. Nang liatsak ka kipan ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangno lai-a bel i nu i pate hong makaihsa beka kikhangto hi mawk in, biakna hi taleh, leitung vai hi taleh, beh le phung thugen ding hi taleh, mo thugen ding khawng ei peuhmah hong pha hi lua ahih cianga ei i kisinkhak tawm lua. I pa khang a ban lo ding kisa, i siate khang a ban lo ding kisa, mate. Sia Do Khup danin mite mai-ah lungdamna thu a gen dinga Pasian in hong zang thei lo ding, Sia Do Khup pen a kiteltuam deuh khat sa mawk hi ve, i khangno lai-in. Ute naute, tua hi lo hi. Topa mai na zon nak leh nang liatsak ding hong kipan ding hi. Leitung miliante a tua kibang min khat nang a dingin kong bawlsak ding, David tungah. Tua manin David kumpi suak ahi ve. Leitung miliante bang min khat nang a hong koihsak ing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tuailai khangnote i kisap tua, mihau hih nading min, mipil hih nading min, misiam hih nading min, a gualzo a lawhcing hih nading min khat Pasian in hong piak ding kisam bek na hi ve. Milianna hih nading min khat Pasian in nang hong piak khit nak leh, milianna na suah nangin sum le pai in zuat cih taka hong zuan ding, na suah theih nading mun, na suah theih nading gam ah zong Pasian in hong puak ding lel ahi ve. I kisap zawk pen Jesu hi phot ahi ve. Min lian hong bawlsakpa kisam na hi ve. Tua na neih nak leh Topa in hong lawhcingsak ding. Tua manin sin ngam ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Mosi hun lai-in bel ciangkhut kivan in San Tuipi kikhen pah ziau in, a kikhen lam zong mit a kimu ahih ciang pai ziau baih ahi ve. Khangthakpa Joshua hun teh tua banga baih lam nawn lo mawk ahi ve. Jordan gun pen khang vanvan mawk. Ciang i vanvan hanga kikhen nawn lo, ciang van theipa zong si ta. A lui khat la nam lai, galkah loh phamawh. Tua gun pen khe tawh sika ngah tektek kul hi ci mawk ahi ve. Mosi hun lai-a bel ciang galvan hi na, a nopzawkna khat uh. Joshua hun teh bel ciang galvan hi nawn lo, a tui sung sik phei ding. Sik pheina zahzah tui hong keu phei ding mawk ahih cianga Pasian kammal a pua siampite, makaite in ah tua khangno ta dia tui khang vanvan pen a sik pheisak uh kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuailai khangnote i lawhcin nading pen i nu i pate, i teekte, i siampite, i Pasian nasemte in ah thupha hong pia a, i lampi ding kha lam hong honsak ding uh kisam ahi ve. Halleluiah. Sawt lai khatin tuma kum 10 nai-ah internet ka et leh Zonet hun lai hi na. Tun Zonet pana Facebook ah i vek a i tai laitak hi in, hun hong paipai ding Facebook pana koi lam hiam khat a tai lailai ding ve. A kitaitai mai ding ai ti pen amah a khang toto hi na. Zonet hun lai-a Chicago ah PhD sin nading Zomi sang naupang khat in ah scholarship dollar 10,000 val, teng 100 val ngah hi ci. Tua lai-a teng 100 pen tam cih taka tam in, nuai hi pa na kham phat lu si ci. A mi ka kankan cianga Lian Sian Mung na hi mawk in ah, Tonzang a Pa Dal le Nu Cing Tawngte ta, a inn uh pialkhang golpi tak pen, gospel pai a inn uh tung den pialkhang a ka lup pen, a nu le pan hoihsa lo ahih ciang Elisa khan ci ding, inn sung dei ding hi hang ci-in ah, inn pial laipi a kilawm lopi khat a ka lup nading kibek dei litlet in, tua takah kei zong giak, Pasian nasem Zin a Tungdangte zong giakin siampite lup nading a inn dei lian a Elisa khan a nei hong limbawl mahmahte ta na hi mawk ahi ve. Tun PhD zo ta in lai pil lua kei ngei ngiat lo hi mawk, baihsa lua lawmpan. Tun Chicago ah pastor semin America ka pai masak pen amau pawlpite hong sap ahi. A tapa PhD dong a tun nangin tua Jordan gunpi pen a nu le a pa in ah upna kam, Pasian kammal tawh na siksak hi nai ve. Nute pate, na tate in khangual a bat loh keina pen Jordan gun sik lo hi kha ding. Pasian kammal pua lo, thukham singkuang pua lo kha hi kha thei. Kha Siangtho tawh nungta lo kha hi kha thei. Tate daupai nading pen nu le pa tungah mah ahih manin ah siampite in ah tua Jordan gun ah a khe uh hong ngai. Tui hong kikhen mawk ahi ve. Phung bangin kiciang hi ci mawk ahi ve. Pasian in tua Jordan gunpi pen lehawl mawk ahi ve. A sukpai teng sukhawl, a topai teng tohawl in Israel mite ading a laizang awngsak in ah tua takah Israel mite pai. Joshua in bangzah takah tha ngah ding mate. Sin ahih ciangah Jordan gal kah in ci-a kisawl in ah gal le lo sin pen mah in kah ahih ciangah pai thei mawk. Joshua in bang lungsim nei ding? Aw, ka siapa Mosi bek Pasian in a zang ding ka sak, ka siapa Mosi bek tungah vangliatna om ding ka sak pen kei khangah zong pate hun lai mah bangin vangliatna Topa in hong pia hi cih a mu Joshua pen a lungdam mahmah ding mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua lai khangnote a haksate pen a nawk ngam ding a kisin ding, a kantan ding a kisin ding, ngap ngam ding hi mawk ahi ve. Sangkah ngam ding, laisin ngam ding no. Mali ka om sawt lua cin, Mali pau khawng na pau thei lo hi tiat ci pen hi thei lo. Hi tak bang pen uk lecin Mangpau kingah, Senpau kingah, Malite pau kingah, Kala pau nangawn kisin theihna mun hi in ah, mun sia lua hi tuan lo ahi ve. Na pil nading tampi tak om hi. Gam thum mah ka tung ding hi a ci pawl in ah na ut uh tawh sem un la. An sai a sep nop le sem. Mainawt ding. Kawlgam hong ciah ning na cih le bel Wualing Kapte pawl, motor workshop a a semte pawl, tua pilna khat teitei a ngah namte hi a sep lai-a a nop lo ah, tun Kawlgam pen a khangto san hi in ah, mawtaw kinak lei mahmah in a bawl thei lo vive, a nei cil vive, a hawl cil vive in zong siasak mun mahmah uh ahih ciangin mawtaw bawl ding tam bilbel ahi. Tua in Kawlgam lam ciah kik ning a ci namte in ah i gamah a kizang kik thei. Sum thalawhna lah hi ding, a pilna lah a gu simsim hi ding mate. Tua nasepte sephuai ahi ve. Hong ciah kikte ka ette maw? Tuate pawl numeite bang, sambawlna kizepna khawngah sem in ah siam kha leteh, tuate zong ka lai sai i zi tate a samtang neiten ka kawisak ding ci, a kawi neiten ka tangsak ding ci, kawikawi in ah tua tawh sum a beibei ahi ve. Tua ciangin i gamah a kizang kik thei a ciah kik sawm peuhmah in ah tua lamsang sum zonnate ah hi le pen, hih tak i om sungah lah sum ngah, i gamah lah sum kizong thei hi. Kei bang ka vengpa pen Honda company ah mawtaw bawlna kum tampi sem in, tun auto mawtaw vive kisem ahih ciang hong tun ciangin mawtaw bawlna sai huan un ah, nasep nei ahi ve. Kei bang ka vengpa hi lel ahih ciang, ensak pahpah ahi ve ka mawtaw pen. In tuai lai khangnote in ah thanglam laisin khuan a ngah nawn lote in mate zon tawm theih pilna tua zong ding mawk ahi ve. Halleluiah. A siam dingah zong kingaihsun ding. Mi in siam kei hong cih zong thuak ngam ding. Mah sem gawm ngei in siam lo i ciah mi in zong hong ko hekek thei ahi ve. A tua pen thuak zo phot ding. Kei bang na khempeuh a bantaka sem kai, sem nuam kai cia siam lo in ah ko ngah mun mahmah. Ka khui bawlte khawng hoih a ci tawh, hoih lo a ci tawh phamawh lo. Semsem hi cia a sawtte siam lel hi ve. Tun bang pen mix dawng lamsang ka sep laitak hi in ah siam pianpian ta lel mawk kai ve. Amah siam sawm kaih ciam maw? Hih thei ning hi pen. Bil thum nei kuamah tuan kei. Bil nih neite mah in ngai a mix dawng a bawl hi. Ken tua dan a la kai. Bil thum neipa siam cihtakin siam kici level. Kei a man hi ngei, kei a nih bek phamawk in cih ding hi na. Tua mix dawng siate zong bil nih tawh a ngaih mah tawh siam hi lel hi na. Kei a zong bil nih pha ken a ci pawl hi lel kai. Editing khawng zong mi mittang nih tawh et hi na, a lai-a khat po a nei khawng om le bel, ama pen special mit zong om ahih cianga cih ding hi. Mittang nih mah tawh mi na hanciam hi lel ahi ve. Hih zo ding cih i upna in hong hih zo sak ahi ve. Halleluiah. Mawtaw hawl bang sin ngiat lo, hawl thei ning cih um luak ahih cianga zalui gun panga ka hawl phei ahi ve. Mawtaw hawl sinna hi zezen. Min tualpi gol theithei khawnga a sin nangawn gawlkhuam khawng phu lai sam ci leh. Ken pen hih thei ding ci ngiat mawk ka cia, gun panga mawtaw hawl phei pah hi mawk ahi. A mawk peuhmah, vanleng hong pia le zong Topa na hawl lai ding hi mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Ka hawl theih kei a kiat zeza le zong lei a tuk ma a ka theih zong hi lo ding, ka a len toh kik nang khat Pasian in hong mawk lawnsak kha ding. A tua dongah Pasian a um pawl ka hi ve. Tuailai khangno na hih manin ah nate sin sawm ding. Tua na theihsa na khat peuhpeuh bangci behlap ding, tua hanciam ding. Na khat peuhpeuh na hih ciangin koi met pen cih tua telsiam ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Joshua in ama pu le pa khanga mah bangin Pasian in ah gualzawhna a piak tui kikhen pen Mosi bek muh ding a sak leh ama makaih hunah zong tui kikhen pen Pasian in musak ahi ve. A taktakin tulaitaka no a sem teng bang mate, i siate la teek lua kisa lususu ta hi zeze. I upate padate khawng la a aw a ngaih kei bek hi na, mi mahmah zong neu keng kangin hi ci kei. Muanhuai lo. A khangno makai teng zong a minthang vangvang kuamah om tuan khang. No mai-a kei kum 4 hih crusade vai-a kum 4 paita ka hi ve. No mai-a makaite leitung lam a BA, IA a zote makai hun zong a khangkhang a om to, Mali a tung masa penpente makai hun zong om ahi. A hiang a teekte la teek lua, a moite la moi lua na hih ciang uh a thu nak nget vet bilbel in ah Mali crusade kibawl khempeuh lakah a lawhcing pen cihna tu tungah Pasian in no teng hong pia mawk ahi ve. Na dip uh kong el dih ven. Tawm bang pawl kikhen khit hi ta lailai. Tutung siapa la sam viangin a masa lai hong bang kei mawk le kuamah peuh hong pai nawn kei le guai bang cih mawk dih a le cia na dip uh kong hithit kha thei ding. A hiangin na mai uh a bawlte bawl bang, na mai uh a bawlte bawl sangin zong a thupi zaw a, a zo. Tutung ka tanaute thangtate khawng amau a sal lama pang pawl uh hi in ah, zukham om lo tua mahmah lamdang sia aw ci mawk ahi. Mi zah dingin zukham a kitom buaipi cih peuhmah om lo hi. A tua a mi tam bek hi lo mate. No sa pil zaw, mi uk siam zaw, a BA IA te makaih lai sanga ei teng nitnet zanga Pasian in ah mi khawng thumangsak kei cih mawk ven mate. Tua pen na maban ah zong na tampi tua banga Pasian hong lak toto ding ci hong lakna ahi ve. Nong muan ding uh kisam hi, ken hih thei ing cih pen tu tungah no teng hong lak hi ta ahi ve. Mailam ah zong na phut ngam le tua sangah a lianzaw nate Pasian hong semsak zo ding mawk ahi. Halleluiah. Kanpalette bu nai a cih khat hong pai. Ei pau siam, ei lamah si siau si lai-a na hong sem kha pawl ahih ciang, i gama crusade teng kihel kha a gam vei lua hi ta. Sia Do Khup aw, ko lamah crusade hong bawl in. No miauhpai lama crusade te bangin mawtaw tawh hong la zo lo ding, love gift hong pia zo lo ding, an hong vak zo lo ding ci lai. Tua ciang phadawm. An vak kei leng kuamah hong pai lo ding ahih ciangin ah hong kikhawm khempeuh nang an hong vak ding ci lailai. Ei hong kivak lo zong a hun khin lo ta. Amau hong kivaksak nuam hi ta. Ken pen Sia Thawng Note inn hi in ka kimuhna uh bu nai aw, zan khat hun hong pia in. Ken na lian sep ding, no zong nong sep uh teh aw ci mengmeng lo ka hi. I Topa i dot kul phot ahi. A deihna om om lo. Bu nai kiangah zan khat hun hong pia in. Nong sap dan pen Paul uh in ah Macedonia te sapna a zak bangin za hi. Hong pai nuam ing, a hiang nang deih ni leh Kham lamah ka crusade ding gelsa kituak mawk ahih ciangin Kham a pen cancel ding maw, cancel lo ding, Topa in hong awi maw awi lo, ka dot nading zan khat hun hong pia in ci. Topa dong, Pasian phalna ngah. Pai dinga khensat hi ta. Bu nai tawh ka kimuhte, bu nai, na patau ken. Ko miauhpai lama om na sanggamte uh pen hauh cihtaka hau hi ung, hong cisak mawk ahi. Hauh cihtaka hau pen nih vei ka zatna hi. A masa pen Kanpalet mission field ah pai ding lai-a Bunai kiangah miauhpai lama na sanggamte uh pen hauh cihtaka hau hi ung. Tua pen i vekpi a dia Pasian thu hong pulaksak ahi ve. Tutung US ka pai cianga Sia Khai No mawtaw ding ka kaikhop dih uh teh, Sia Kham No in Sia Do Khup a ding sum dong ding cia cia, pulpit ah kah to, kei a ding dong lo ding. Kei pen hauh cihtaka hau hi ung, hong cisak leuleu mawk ei. Tutung a bel kei vuak a ding hong cisak ta, no a ding pa nawn lo. Amah Kanpalet lai hong cihsak khin kai cianga, no zong na deuh le tua tek ci ding hi mawk ahi. A mawk peuhmah. A inn sawmsawm zaza nei, i mihaupa U En Kapte company neite khawngin zong hauh cihtakin hau ing a cih nai lohpi. Pasian tapa pen Kha Siangtho in a hauh cihtaka hau hi ung cisak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mawk peuhmah. No tua tu thu neu sa maw? A sum bang om se lo. Hauh cihtaka hau. Tua a hau cih pen sum zong a kul tektek hi lo ahi. Ka Pu Tel Go cih dana ngawl aw bang a le na duh cih pen tua khuan Pasian hong pia hi le lai va hauh cihtaka hau mah ka hi. Tun Malaysia bang kei hong pai inah bang duh na hiam hi mawk thu hong kidong pen. Bang duh na hiam hi lel mawk ahi. Hong kipia zah ken ne zo lo. A khamval nuntakna hauh cihtaka hau hi ci tuai ziau mawk ahi. Gai zo ngiat lo hi ta. Ka laisai hangtuangte pawl KFC bua a thamang kei ven. Hong puakte ken na gai zo lo kai cia bawk kei. Sa baw ziahziah cih khawng pen hauh cihtaka hau mai mawk ahi. Min sa cil bawl mahmah laitaka baw ziahziah. Thabua upa hi ziahziah. Tua Pasian hauhna ka khamval baw dinga hangtuang bang Pasian in a nu sung pan na piangsak hi ziahziah. Hih ngamna. Ken bu nai kia hong pai ding hi ung. Hih lian na mi teng na khawm o. Hi pah. Aman zong a mi teng na khawm in tu lai banga phung hun hi lo inah. Cinan hi ngiat. Hi nan ta tek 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 cih hun lai a cia. A tek tek mal khat kisun khial hi di ve na. Mihing 200 ne pana Kanpalet ah Sia Do Khup vak dinga kal khat cute na bangmah lo pian na tung khol pong mu. Thu kigen la kisa lai lo, ei zong tung nai lo, lawmten i sum na nene ta. Kei tunte kal khat crusade kibawl to lai, mihing 200 kal nih kipum vak mawk ahi. Sum bei siang lua kisa, lawm Sia Lian mawtaw sap dinga ka kiho bang uh a phual ka tunte lawmpa na hong et cianga a lai sai sia hi kei ei. Nang a fan zon la si, a vaihawm la si, a thugen zong si lailai cih mawk pen na van gik lua inah mawtaw sap bel gen nawn vet kenla, kei puak 50,000 om lai inah hih teng zang o cin ka mawtaw sap ding pan hong lehsap hi zeze. Amah zong tu dong Pasian in nuaikhiat het lo vai ve. Tuna mawtaw thum bang nei ta, a tate buaih ngah vive hi mawk ai ve. Topa thupha tawh Pasian a dia kipia ngam. Leiba teng thum, 2001 a teng thum pen tua teng 30 zah tham ai. Tua teng 30 tawh zong kiteh zo nai lo. Tua lai-a inn mun ka leite, ka naute a ding ka lei bang pen teng khat a ka lei gol mahmah lel ai. Tua a inn mun man tawh leh tuat bang hi leng mate. Tua lai-a teng thum in pen mun thum mun li a lei zo hi inah, tun mun thum mun li man hi leh a teng tul bang tawh kikim ding mawk ai. Teng thum leiba a iang angtang mahmah sa ciah. Gospel vai ka tun khempeuh in mi hong piak letsong tawh inn tung kaih ciangin tutung pen Topa dinah teng thum leiba tawh tung cinah tha ngah mahmah hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Din zo pak lo kaih ciah teng thum ngahna peuhmah om loin Sauveipi bai in Singapore a om ka nau Khup Neu inah teng khat din inah tua i Sia Khual Doctor Gin Khan Khual te nupa in teng nih din inah. A tuai sem ngam leteh leiba din dingte zong na kikoihsak hi lailai ahi ve. A phut pen en phu ngam peuh lehang a buai ding mi pen Pasian hong koihsak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mana Kanpetlet mission kinei in ah, sialkap lum valvalte khawng a banban a va zaih kawikawi ka hih ciang tua pen leitung bup ah i hawm cianga tun i lawm Falam Khalkha lamte bang zong na mu in, Kanpetlet bekbek ah tatanang piuh mawk ahih cianga mihing 100 tenna khua khawngah a mi mun tuamtuam pana a tung missionary thum thum li li kitun tuah kei in ah, kei tun cimta in tun tung leng mualsuang khat va phut ding ah sakhan tengna khat bawl ding, i field a dang a tuah ding. Kei tua kituh netnut khawng ut lo. Ei pai lai-a bel mi khat zong om lo, tatana piuh. A kisam mahmah hun laitaka ei lutin ensem. Tun pen kisam nawn lo. Tatana piuh nuam tam cih taka tam. I lawm Falam lam, Pawi lamte bangin ah nak vak zawh luai cianga kei nuphalnu CCOC pai lui teng a vekpi a ei mi zong amau lam zong a veka khawm. Na kuan kik nop uh leh a kuan nuam zahzah na khasum uh khamtakin hong kipia ding hi cin CCOC lui khempeuh sam kik uh ahi ve. I lawmten a sum pen hauh cih taka hau, a mi ding mu zo lo hi ta. Ute naute, bangbang ahi zong sep ngamna in mission nasepna hih pawlpi in zong kum tampi hong seppih ahi ve. Sep ngamna ahi ve. Kipat ngamna ahi ve. Lawhcinna zong Topa'n hong pia ahi ve. Leiba tawh bel kipan phot ding. Halleluiah. Mi neihsa bek tawh na sem lo ding ci-in ah, ko zong ka innkuan un ah, ka zi suai khi, a zungbuh, kei zungbuh, ka tate zungbuh khempeuh a veka suai. Inn sungah suai kici limlim omsak lo ding. Tua tawh tatana nasepna kipan. Tun pen sui tam lua hi mai. Deih leng zong lei behbeh dih lel mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi-in ah tuailai khangnote in ah na mau nawt ngam ding. Mi sin mite kei zong hih thei ning ci-a phu ngam ding hi mawk ahi ve. Zong kitahtah kul ahi ve, mi nei hong maivil lo. Na pa ua uh mek mit kha khat in uh ci ei. Na miksa tang lai hiam uh? Hello, hello. Hih bang zaw pai ta lelleute sa mek kai in. Na nai uh cing ta hia? Apple pum khat le nahtang gap khat tha tawh tua za hong ki-awnghawng lai hi na. Tuailai khangno hun. Nasep lian zong kingah thei ci. David in nasep a ngahna pen Lai Siangtho in hih bangah gen ahi ve. Amah in David samsakin amah hong tumpih hi. Amah in cidam mel pua-in a mitte hoih a, a mel hoih hi ci mawk ahi. David mit pen ngaih bang selsal mawkin tua mana numeite in ip lah kei in va khial kha pahpah zen dan ahi. A mitte hoih a, a mel a hoih hi. Tua ciangin Topa in dingin amah sathau nilhin, hih pa ahi hi a ci hi. Pasian sathau nilhpa David a mel ngiat hoih ci mawk ahi ve. Halleluiah. A mel hoih na hiang a ute tan bel pha zo lo hi tuak. Kumpi dinga sathau nilh ding pen Samuel in a etteh a u teng pongsa zaw dan ahi ve. Na nilh dek pahpah hi kei, hi kei, Topa in ci-in ah a naupang penpen David sathau kinilh. A mel khangno suah ngaih bang, a mit ah hoih ngiat, a mel hoih ci mawk ahi ve. Tua pa mah kumpi Saul in ah amah a cim kha gilo lut a heh khawng a suah kei cianga a music tum dinga teel ahi. A mel hoih ngaih bang ahi cianga. Halleluiah. A music siamna le a khangno melna tawh amah kumpi inn sungah tung ahi ve. A lut loh nading ciang dong lut ahi ve. Tua lai khangnote in music siamna khawng zong maipha hong pia ahi ve. Halleluiah. Lasiamna khawng maipha hong pia khat hi. Computer siam mahmahna khawng zong maipha hong pia khat ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i tuailai hun, i cidam hunin i tungsiah phu ding. David pen na hai lo ahi. Music na siam mahmah zong na kizuak zo ci ni. A music siamna mi na theisak zo. Saul a ding music tum khat kisam ei a cih teh, amah mi in a phawk nading cianga amah praise and worship khawngah music na tumtum hi kha ding ahi ve maw? Hei, music tum siam khat kisam hang ei a cih teh, David kisam in. Aman tua a siamna tawh Saul kumpipa maipha mu in, kumpite koici nuntak gamtat hiam cih pen thei. Bang hang hiam cih leh, ni khat ni teh amah kumpipa ding ahih cianga, tua kumpi inn sung zing vaihawm dan pen a tangval no lai pek mah, a khangno mel hoih mikmek lai-in, tua a siamna tawh kumpipa tawh na kinai thuah thei ve. Tua lai khangnote, ansai-a nasemte khawng, i pute in meh bangci kan hiam cih, i nuih mai siusiaunate, i maitainate tawh, tuate tawh naih a, i pute siamna teng pen i laklak ding mawk ahi ve. Ni khat ni teh ansai lianpipi i phuat ciangin nang kudai na sep nawn kei leh a sep dan thei leh teh hong kinesim thei lo ding hi mawk ahi ve. Kei bang mawtaw maibuka tuang den, Sian Lian le Nangpi tawh kituai in, nidang mawtaw maibuka tuan nuam mahmah hi ve. Kungka in a nunglam pen a hong thawl in, a mai pen man tawh ki-um in, nih bek kita hi sai ve. Tua laka tu phiupheute pen Sia Thawng No in pen mawtaw hawlte sang, mawtaw neite sang mawtaw hawlte kiphasak zaw. Mawtaw hawlte sang sipiate kiphasak zaw ci. Sipiate sang khatvei sunsun a maibuka tuang khate kiphasak zaw ci ve tua hun lai-a. A maibuka tuan khong pen kiphasak kei hun ahi. Mawtaw lamsang zong pen ken na lihla bai in ah ka lawmte, ungna vivete tawh na kinai thuah kai ciatun mawtaw tawh sumzonna ka neih cianga ka sipiate ka mawtaw hawlte in hong khem thei lo hi. A vante khawng zong ken na thei kai ve. Tai ngen leh hiang zing an neknate ah an kibang ci nek, mawtaw hawlte sum bei lo in kipia maw kipia lo cih pen mawtaw hawlte in kei tua tak hong nekpih den ahih ciang ken thei mawk kai ve. A tua cianga hong khem thei lo hi ve. Mawtaw hawl tawh sum ka tha lo hanga i mawtaw hawlte in hong khem theih loh nang khop mawtaw theihna Pasian hong pia ahi ve. Hi mawk ahi ve. Tun an sai siamna khong na thei mahmah leh teh zong an sai lianpi phuana kudai a mehkang a kul nawn kei phial leh zong na nasempihte in nang hong khem theih loh nanga boss taktak na suah theih nang pilna a kingai ve. Tua ahih mana tuailaite in i melhoihnate zang siam. I sanggam RC te laibu sunga hoih ka sak khat pen Juditas, a melhoih mahmah. Assyria ten simin Israel ten a lel dih ta. Galkap mangte tang thei nawn lo bucin. Tua ciang Juditas pen a melhoih mahmah cianga vanzuak va kinei in ah Syria te galkap len a va lu. Tua takah galkap mangpa kiang va kitahta in ah, zu khawng ta in, zu khamsak mahmah in tom gen leng a ngawng tan in tua a lutang tawh a mipite lakah Pasian in ei hong pia khin hi ci in ah. Tua ciang Israel ten tha ngah lo ciang gal do dia lom a tanga tai. Gal a do ciang Syria ten zong i mangpa phong uh guai gal om hi ciang va phot uh leh ngawng tawngsa na mai ciang tua in a lungsim uh lausak palangsak in taizak uh ciang Israel ten gal zo in Juditas i melhoihna tawh gal zo ahi. I melhoihnate zong Jesu a dia i zat ding ahi. Halleluiah. Tua ciang tua lai khangnote in na khangnona na melhoihnate zong hih Malaysia gama om pilnate na ngah nadinga zang thei ding. Nasep na zon uh teh no hong kideih ci ei, nidang ka pu Gin Mang am lai ama a tal hi tan bang kolh to ta cianga. Pu Mang bangci na senpi a ka ci leh thei kha ngei do khup. Kam lai le bel an kam teh lei, an kam huanpi khat kibawl henla cycle khat kilei in meh kizuang mai leh. Tua lo pau kithei in ah i takang tung thak tengin hong phum in ci mi a ding teng nasep kizonsak in ah. Nasep bel mi kimuhsak kawikawi in a ei pen i tal kolh lo ta i cia kuaman hong deih nawn lo mawk in ah ci mawk ahi ve. I khangno hun pen i zat theih ding kisam. Na sem ding nangawn khanghamte hong kideih nawn lo hi mawk ahi ve. Na khangno hun in pilna zong ding. Joshua dan in ah gualzawh sawm ding. Halleluiah. Halleluiah. Mosi te khang gualzawh lawhcinna khang pen nang khang ah zong Topa in hong pia ding. Vaitung phet la khat sa pah le lawlawm. Tawp dek ta ing in ah hun khak mai in ah. Pai uh, pai uh. lo man bek hi lo maw? Jesu sung na om hiam? Haksa, haksa hi sa ni. Haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Guta pan singlamteh tung pan nuhek khat bek tawh gupna ngah, upna tawh vangam a nget ciang Jesu ama sung om. Khut beng ni. Haksa sa ni, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Sulu. Mawhci dalkul en nuam lote, uplohna hang sik hi uh hi. Upna tawh enten gupna ngah, Jesu na upna hiam? Khut beng ciahciah. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Baih ciahciah. Jesu sung om kei leh bangmah na hih thei kei hi. Hih hang hong thahatsak pa, na khempeuh ka hih thei. Khut beng ni. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om. Haksa hi. Haksa, haksa hi. Haksa, haksa hi. Jesu sung na om kei leh. Baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om. Drum bek tawh haksa hi. Haksa, haksa hi sa ni. Amen. Baih lua vekin, amen. Baih lua, baih lua hi. Baih lua, baih lua hi. Jesu nang sung om peuh leh. Jesu nang sung om peuh leh. Jesu nang sung om peuh leh. Amen. Na sia e, na sia e. I lawm Kawlte na Zomite pen Talian a kipan Cin Khan Pumte, Cinpite, a khangkhang in ah Kawlgam level a minthang a le bis bibik i ciang a i pen no pen na ngeina uh ah zam a un lam tam in ah huang le zam dingding a cia tua lam hi ci in ah ei i minam bup a a un lam ah kiciamteh pen tua tangthu a lumlet khen lian ahi ve Kimpu pen. Tua bang hi lo hi, Zomite zong cisan mawk dan om hi cih a lahna ngah Pasian in ah thupha hong piaksak in. Kei bang zak nopsa mahmah ing, phial mek kei dih leng zong mek ngap keng a man cih gen lo in. A music gin in zong hong nawh kei mawk in ah, hei nang, hei nang, kinawh, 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 kinawh hong ci kei dan in a tawpna tum bangin hong nawh letlet in ah i lungdam Pasian a it a tapa Topa in ah hong laptohsak semsem lai ta hen. Music siam i neih pen nuam mahmah hi. Kei bang i video khui a late ahi zongin ah, khui ka thohte ahi zongin Cinpite a Kawlgam level te na mah ahih manin ah studio ate tawh i kizopna a kipan a khat peuhpeuh nakpi takin ah nuam tuamin mi khat i siamna minthanna pen i nambup mah a a kinop tuampi hi ei lawmte. Nakpi takin ah i lungdam khangnote in ah i etteh ding, i khantoh ding, a dang i etteh theih pak nai kei leh zong kei a na ngaihsak ken tua etteh masa phot leng tua leh amah banga siam ding. A mi tawm mahmah in ah i music vante golden ngaih thei mahmah in ah naungek suak tungte bang hong kikhoppih kei un cih laisuan dia a hoih pian ahi ve ei mite biakinnte pen. Ging sialsial ding, kheset ngai bang ding. Khat in ama a ngaih lo ding, deih tuan lo ding, kizakim ding tua pen ama paizia ahi ve. Mang biakinnte a kikhawm leng a nopna tua hi se ahi ve. Amau ate bang ei a sa tamzaw tham. Tua a violin group pite bang pen amau phoih bibik a sawm a sim a phapauh hi in ah. Tua lo a music dang teng tawh kigawm cianga channel 20, 30 bang music ten a lak pen bilam lo mawk ahi ve. Ei a pen drum bang i lakkhiat khol loh ziau i pian lai in ah vang thum vang li a i siat ziau pen bilam lo mahmah kei ahi cianga tua zong khantoh lam i sawm ding mate. La pen ngaih pen den ding, tua khit ciang music ten zui ding. Music adinga la kibawl lo. La adinga music kibawl. Zasan meh adinga buh kihuan lo. Buh adinga zasan meh kibawl. Ei theih pen dingin a music lam i cihte na bilua lut tuak ken, nisima na zat pen uh tawh gen zaw ni. Buhsih adingin zasan meh kibawl bek hi, zasan meh adingin buh kihuan kei. Ai le i lungdam in ah, i hun zong hong sawt ta, siapan zong nek khawm pia lai deih manin ah, tuailaite in ah, i khangno hun zang siam a, nu le pa lungdam nading, i biakpa Pasian minthan nading le i minam tawisan nading a zang ding. Halleluiah. Namdangte kiang khawng, net sung khawngah hong simmawh kei un cihte a gengente lakah kihel lo ding a khangto nuamte. Langdo Khup pen Langdo Khup ahih ciangah a hihna hi mawk in ah, a deih tak kei zong mi khempeuh Langdo Khup a cih kul ahi ve. Hong simmawh kei un cih pen zat loh ding kammal ahi ve. A simmawh ding dinmun a nam nak le na hihna hi mawk in tua mi in hong simmawh ding a ngeina hi. Kei Langdo Khup hi mawk ka cih a, Mangvom Mangkang ta le Langdo Khup ciang sap kul ahi ve. Japan te bang hong sapte ka min hoih pha lo ahi ve. Japan pau pen pi tawh tawp lian thei lo. Hi cih ciahte Japan te pau. Pi a pheksa tawp thei lo ahih cianga amau pen zu tawh behlap hamtang ahi ve. I mehtui supte khawng amau a sup a, a pau uh khawl thei lo ahih cianga Japan saite an vanelete mehtui pen amau sup uh ci mawk ahi ve. A sup lian a pi lian a tawp thei lo cianga. Tua ciang Japan ten kei bang tak cianga pen Langdo Khup lian a khawl thei lo, ka min pi tawh tawp mawk ahih ciang Langdo Khup uh hong ci mawk ahi ve. Amah heh thei nuak thei om lo ahi ve. Ka min hi mawk in hawi mah cih kul ahi ve. I hihna banga hong kisap pen hawi cih kul ahi ve. Tabuai thu a sen khat hi in ah, a supervisor sen khawng dana hong kisetsan ding ut cih pen hi thei sam lo ahi ve. I nasepna pen dailen buk lampang hi in ah, tabuai kawngda tute dana hong kihopih ding, ei kiang peuh a sum hong kisian mawkmawk ding cih dan pen hong hi thei lo mawk ahi ve. Tua ahih manin Khangnote in hong simmawh ken a ci lamah na pang kei un. Simmawh loh ding a om ding zaw. Halleluiah. Tuate in hong simmawh, tuate in hong simmawh i cih laiteng a kigin a nai lo. Tua ciang minam dangte zong na gensia kei un. Ahih teh leh a min tek tawh zong na lo lel un. Nam min tek kinei ahi ve, mate. I ut khat tek tawh en phuahtawmsak cih zong hi tuan kei. Ei minam khantoh nangin minam dangte gensiat kul lo. Tuteng net ka et leh Tonzang ah duh tamada i Pu Van Thiau a paina thu a na dawn uh pen heh cih taka heh pawlkhat om kei. I haina nam khat ahi ve. Myone khawngah sang khawng hong puahphatsak thei, i zato khawng hong puahphatsak thei, khazai khawng hong pia theite, tuate hong pai le pen a piangthak lua hi khol lo lel hi teh, dawi kungpu ahi phial le zong na dawn ding mah hi zaw phot ahi. Ei ngah nang la maih cianga a pia theite la zadah kei in, en la pia nuam peuhmah lo, sum dong leng zong dollar 20 val pia nuam lo cih lel khawng in ah, tua dollar a tenga hong pia theite in a dawn khawng pen heh kei ding nam hi lo. Nam na it leh i gam mipihte phattuam nading pen haza thei lo ding. Mi piak i deih kei, ei kudai a pia pah lel ding, tuate pau ding, bangmah piak loh le pau thuah lamah Zomi khangnote kihel lo ding. Pa khat in, no unau ki-it mahmah unla, i vengte lailai un hong cih leh, tua na pa pen pa hoih lo hi. Pa hoih i cih pen kua? No unau ki-it mahmah unla, i veng i paam tawh na kilem un hong ci pa pen pa hoih ahi. Minam makaite, siate, khangno makaite, i minamte le namdangte a kimuhdah nading tawsawn tuithu den kei cihte pen lai-ah zong gelh lo ding, i kamah zong gelh lo ding. Ei Khristiante i cianga mi khempeuh a it dingte, vom ta le kang ta le a it dingte, ei le ei kitawng dingte lo. Tua ahih manin ah khangnote tawh i kimuh mengmeng nang baih lo ahih manin i Pasian na zahtakin na mai uh na nawt ngam unla, minam khempeuh tawh a kilem thei, minam khempeuhte tungah Pasian laptoh na hih ding uh ken tuang deihsak hi. Tua bangah i kipattah a mi muhdah nang lamsang idea i kituan leh i sungah muhdahna khaici hong khanliat ciangin ei le ei beh nangawn a kithat ding hiam? Kei bang thawmte hi. Tua lamsang kihanthawn thawn leng gospel khawng ka pai a, ki-apna khawng ka sapteh thawmte teng hong pai masa unla, a nungah sukte ten hong zui unla khawng kong cih kul ding ahi. Khaici hoih lo hi tuate pen. Beh khempeuh, nam khempeuh i it ding hi. Pau khempeuh zangnop i sak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi tawh kitot nading lai at ahi zong, thugen ahi zong amte pen minam deihsakte hi lo hi. Minam pen nam gina lo a suah nanga a hanthawnte hi cih tua laite in phawk unla, net khawng na sim uhte zong na phawk unla, ki-it kilem nading thu hong hilhte in na khantawn na zat ding, Pasian maipha muh in mi maipha na muh nang lampi hong hilh hi cih pen thei in ah, net sungah na lut ciangin nang tawh kisai teng bek mah zong comment lel in. I kisai lohpi i comment zong pen kitotna kipatna khat ahi ve. Nang tawh kisai khate ahi inla, na kammal zat pen i lawm Kawlte bang zong pil nai het lo veve mawk ahi ve. A comment piakte uh sim lete pen nampi ahi nai lohna uh a kilang tampi tak om mawk ahi. I nam gina maw gina lo cih pen tua i comment piakte khawngah mi in hong en ahi. Mi innsung khatah na lut tak cianga a kiho dante tungtawnah innsung gina le gina lo kithei pah ahi ve. Siang gen mahmah leng innsungah kiho ciangun na nelsan, na zangbal, na subal khawng a ci kei innkuan peuhmah pen innkuan gina hi lo, khangto lo ding hi mawk ahi ve. I kammal zatte tungtawninah i ginat le i ginat loh kitawite hi. Tua ahih maninah tuailai khangnote inah i paute zong mipi pau mate a zaknop ding, tua kammalte i zat theih nadinginah tuailai khangnote a picing ngiat dingin Topa'n thupha pia hen. Tulaitak bel Sia Do Khup pen degree bangmah a nei lo khat hong awtawt hun hinah ka thakhek ding note khempeuh pen Kha Siangtho tawh la kidim ding, la pumtei kei ding, PhD bang zong a thuapthuap a ngah ding. Tua ding pen tuailai ta ding ken thu kong ngetsak ahi. Tuate na thugente uh pen Sia Do Khup gen sangin zong mivom mikang, mipil misiamte in sang thei ding, Zomite in zong sang thei ding. A hai a mawl in a letkha nunung tung ding. Ken no tuailai ta dia Tua pen Paul uh dan in ah bangkim ah na pil nang uh. I laisimna in ah ka mite in ah knowledge nei lo ahih manin a kisia uh hi. Israel mite a gam uh nopsa lelmawk, hai hon kei, a hoih a hoih lo khen thei nawn lo, Pasian man Pasian man lo khen thei nawn lo ahih manin ah amau kisia hi ci. Tua ahih manin hih gamnuam i tun ciangin biakam khat dawn theihna ciang tawh leitung a mong khat tung bangin kingaihsun loin mate, pilvangin, khua ngai-in, mi tawh kilem sawmin. Halleluiah. Halleluiah. Na minam na it mahmah le mi tawh na kilem mahmah ding mawk ahi. Ka vengah nungin zong ama tung nangawn a gen ing, na ka sak gige thu khat piang ahi. Cycle accident khat hong om in tangval khat a khe hong kitan. Ko pen a phukha lampang te beh a na pang kha kai cia, kei zong hong kisam in ah kilemna va bawl. A phukha pa pen bangmah nei lo, leh vak a kul khat nei mawk ai cia. Ko a behten zong la tua dia tampi liausa ngam lo in ah ka kikai khopkhop uh. Ken teng khat nei tua hun lai in ah tua teng khat tan kithumna bawl. A inntekten zong sang dih lel ai ve. A iang beh sung panin i pen san dih lo hi. Tua bang thimthiam nong tau cih teng khat hong om. Tua phadawm ciu sang thei. Tua khit cianga kei ka lungnuam luai cianga a inntekte tawh ki-it kaih cianga behvai pen a man ci lel ni in ah kilem zo khangin ai ci a suak bangbang hian la. Ei khat le khat ki-it ih ciangin ah hih sum pen a taktakin ka beh tai ken kei a hi lel in ah hih hih teng tawh kibawl photphot un la i dam phot ding kisam ding hi. Tua ka cih leh beh sung pana khat in pen ko na ken zo na nung nang kihauhsak kul kei. Hih lai munah nang bang kisial na hiam? Hong ci i kek mawkin hong nop lo pha mahmah ih cia kei zong ka sum la vingveng in cia. Tua ci pen in la pia lo ahih tak cianga tua lai-a ka lapa sum am kei le mi a at nuam mawngmawng lo guh sia vuan pam lai cia. At lo in ai cia damsak mawkin tu dong bai ai. Tua tangvalpa ka muh simak ka lungsim na den kei ai. Tua lai khangnote Zomite i mipihte a huh nuamnuam huhsak lel ding. Na huhsak kei ding le nang huh ding. Nang la huh lo mi a huh ding teng lah khak cih pen i kham lamah kigen thei mahmah. An kam khat vai tawh a kilungkham hi. Sang kah nading haksa mahmah, sang sap khawng a kipia zo lo, zato kah nang khawng haksa mahmah. Kawl a zato kah a pai det kei pen kham panin ah a baih lam hi kei. Ko ta nei thei loin ka nupa uh a hanciam lo kho kei a, u le nau a leitawi kei a ka hi uh leh kham panin ah khatvei Falam ah zato kah zo bek kai ve. Khang khat a khatvei khawng khuata lam pan zato pia kizuan zo bek hi in ah, tua ahih manin ah en la bangmah hi lo, hong hihsak theihte lah simmawh kei pongmawk cih khawng pen i namte hehpih lohna hi in ah, denak kong gen ka tuahkhak lian hi mawk in ah, kei tu dong ka lungkim thei lo ahi ve. Kei a hong san nop kei leh aman ama tawh na bawl hen la na damsak mawk leh mate a hoih ding. Tua ahih ciangin ah mi huh ding la phal lo, en huh lo cihte pawl pen ki-it lohna nam in ah hoih lo. Tua ahih ciangin i mite in pen a zai ngaihsutna nei ngiat ding tua lai khangnote in. Pawlpi le pawlpi khawng a net sungah kikokonate a lai na at lo lel ding. Net sung khawng a lai-ah tawh pen Seven Day khat la RC suak kenteh, RC khat la Seven Day suak kenteh, Tuiphum khat la UPC suak kenteh, UPC khat la Tuiphum ah tua net sungah kikona a muh leh kikhel in a biakna laih cih mahmah om ngei kei. Phattuamna khat zong om lo ding tawh pen i hun beisak lo ding. Zomite i biakna kizahtaksak tek ding. Halleluiah. I beh i ngeinate kizahtaksak tek ding, kisimmawh lo ding, ki-it nading thu bekbek i nette sung pan i paisaksak leh i tate hong ki-it ding uh. Ei a gol tengin kimuhdah nang bek i khakhak leh i tate hong kimuhdah. Ko lettui a ka sinsau in nuam lo ahi ve. Kan saute pawl kikhen vala a uang zawm lo ahi ve. Tua pen pawlkhat le pawlkhat nungak tangval zong kingai lo ding, kiteng lo ding. Tua ciang zong hun ka sak le ka khuapihten i vok i akte zong mawhsak lo ding. Kahbia lo ding ci lai. Tuamkhum tek ding ci mawk ahi ve. Ko tawlkhat na sinin nop lo ahih cianga kum 100 ka centenary ciang uh a tua khempeuh Pasian mai-ah ka mawhna uh sut beh le beh. Ko bei in no beh kong khasiatsakna uh beh makaiten sut. Tua banga mawhna ka sut ngiatngiat khit ciang uh a tua teng pen pastor ko kan sau mi laka Doctor Hau Suan India lam pan a khangham pen panah biakinn sungah kuangpi sungah meisah salin tua ka kisiatna khempeuh hal tuminah zawhna singlamteh phungah a vu teng phutin ko tua na kikawi in na kizawng kei in na kingai mahmah. Khat vei a ka gen crusade a diang deih lo a, pa zan nitaka ka gen ahi ve. hia lailo kuam teng khawngin pianthak lo inah, tua piangthak khat bang Paam pawlpi a upa nasem ahi ve tun. Tansaute khuaitan tawh piangthak ahi ve mah. Nidanga khua ka pai ding zong hong deih lo. A iang ko tunah singlamteh phungah na phum tak ahi cia ka khuapihten hong na ngaih lua kisa kum 100 a cin banga tangval tenah talang zawng hi zezen. Zogam bupa crusade ka paipai hanga ka khuapihte lo ngal talang zawng om nai lo ahi cianga ka khuapihte mah nambat khat pia leuleu ka hi kei zong pen. Ute naute, leitung ahih manin kihokhial, kicihkhial om thei mah, ko zong na hi ngei ung. A iangin kimaisak kul, khua muh kul, ki-it kul. Tua banga i paipai mawk le i suan i khak a hoih lo ding hi ci ko ka phawk ciangunah tua banginah kilemna na bawl hi ung. Tua ahih manin i minam bupah tuailaite hong kingak hi mawk ta, ko pen tun papi lam a naihto hiaihiai ding hin, no pen hong khangto ding hinah, no hun hong tung ding hi mawk ahih ciah a zai ngaihsutna ngaihsun ding. Halleluiah. Halleluiah. Bethelte ko pawlpi pan inn tuan hi inah Sia Pau Khaite thupi uh sa in, khat vei innpi hawh ding ci mawk la khawng hong sa, pawlpi bup uh a hong kikhawm ahih ciang uh a, ka pawlpite in zong i naute hong hawh cin inn tuanna letsong pia kei. Thupi sa in a pawlpi uh tun khang toto ahi ve. I kikhen hun zong om mah ding mate, leitung ahih ciang i kithutuah loh hun om thei mah. A iang innpi hawh hun kinei zel ding, ahi na kithutuah kik, kikawm kik zel ding. Tuailai khangnote na kilemna a bulphuh kalsuanna tawh nong painak uh leh Joshua bangin i mipihte bawngnawi le khuaizu a luanna lametna nopsakna ah i mite tun ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Ken zong note adingin Kansau khuata pan hong paisuk khat ka hi hangin ka thungetna, ka ki-apcilna limlim tua hi. Nuntak haksa tawh kei kudai nungta ngiat ka hih manin, Topa aw, na kha zong tawh hong kidimsak inla, leitung thuphate tawh zong ka gam uh hong kidimsak in. Tua pen ko ka thungetna uh hi ngiat inah, tentan ka piak simin zong i mite na hauh nading uh, na pil nading uh Pasian kammal tungtawna tun kum 20 val tentan pia inah, kei zong ka khangno hunin note kong mapina, kong tutpih sawmna mun pen pianthakna mun, gamtat hoihna mun, leitung mahmah mipil hihna mun, mihau hihna mun, tua dinginah, i minam bup panta in tu ciang, kei hih theihna lampangah kong kalsuanpih ka laphuahte in zong Pasian na it nang uh, i minam na it nang uh, tuate mah la ka phuah hi ve. Sianmang hong piak gam leisang le lalhang nawhna pupa sisan a luanna gam, zingvai hawmsiam leng maw, lia le tangten i luah nang gam, pianna Zogam, Zolei nunnuam aw ka gam lei. 914 cihte khawng ama pekpek, ZCD cih khawng ama pekpek inah ken tua late na phuak hi. Tu tawmate a kilalsak kei ciangah khat veivei kei ka nuihza lel ahi. Tua bang partyte kipawlnate om ma pekin Zogam ading ken la na phuak hi. A khiatna pen tuailaite in thei lo ding na hi. Sianmang hong piak gam leisang le lalhang nawhna pupa sisan a luanna gam. Kuama gam hi lo inah vompi sahang nawhkhia a sihlawh lianga i pu i pate inah gam a na satna hi inah tua gam pen zingvai hawmsiam leng maw, lia le tangten i luah nang gam a cih cianginah i vekin kithutuak inah lawng khat inah dingin hi lehang independent a ngah ding gam, Pasian hong piak kua uk hi lo, ei le ei ki-uk nading gam hi cih la ahi ve. Ka lakhiatnate pen no thei lo mai na hi ve vua. Tua hi inah ken sawt pekin mate, i minam ading, i gam ading, tuailai ta ding gam itna la tampi phuak, Pasian itna lam tampi phuak. Tua hi inah Pasian kammal kong pulakna a kilawm lo kammal zat tuamtuam a kipan, na lamkhialh nang uh, ken tua ka ngimna hi lo napi inah a thuluan a kitel lohna hanga na lamkhialh nang uh, khat le khat kilem lohna a piangsak ding a om khak leh tua pen kei mawhna hi inah ka mawhna nong maisak ding. A iangin ka tup ka ngimna in Zomi khempeuh khata pai ding. Bah, kipawlna dangte pan kei thuat mang kai ve. Makai peuhmah zong ut lo zong kihel nuam lo. Net sung nangawnah group khempeuh pan thuat kai ve. Kei tua nian ua lakah ut lo kai ve. A iang ka thuat lohna pen ZYA. Kei tua tak ka thuat lo kai ve. Tuni dong advice sang koina ka hih theih zah zong hanciam kai ve. Bang hangin i pawlpite in hong khen hong kitamsak, i beh in hong khen hong kitamsak, i pauzat in hong khen hong kitamsak, i makai neihte in hong khen hong kitamsak. Zomi khempeuh lawki laipian a vekpi tapidaw hong gawmkhawm thei pen ZYA bek om lai ahih ciangah tua kigawmkhopna ah kipawlna dangah ka lut lo hang kei tua tak a tu donga na hanciam kai ve. A hang pen kipumkhatna tua pen ken thupi sa kai ve. Tua ahih man tua lai khangnote in zong i omna gamgamah youth fellowship khawng nei ding, kimpute dana music siam khawng pai ciangin pawlpi namkim ke lam khempeuh khangnote kikaikhawm ding, no pawl ko pawl ci se loin mapang khawm ding, kimumun ding, kingai ding, kiteng ding, sung le pua kinei ding. Tua hi leh kizopna om ahi ve. Ei pawl tek bek a i kikhop ciang ei teng bek kimun, ei pawl teng mah kiteng lunglung in ah kizopna toi ahi ve. Kikhawl ding, kimu kawikawi ding, kiteng zau kei ding. Mali bang tua dia Pasian hong gawm ahi ve. Ei khamtung ah pen ei khua bek tek a teng i ciah, ei khua le ei khua ngen kiteng hi ve. Mali ah bel a lom a tanga hong gawm ahih tak cianga i sung i pu i mopi nading pen i theih ngei loh khua, khatkhat na pate kiang bang tua mo na pi uh na cih ciang na pate na guai kei thalmual lam ding ci vua, koi lamah le thalmual a ci kei bang om ahi. A khawmna lam bang thei lo. Pasian in Zomi pen hong gawm tuah nuam, a kinai hon ding ang deih mawk ahih ciah, Mali ang gawm khawm. I pawlpi kitot det kei zong beisak nuam ahih ciah, Sia Huampi om lai, ka nau om lai-a kong pai khat bang, Nipi ni khat hiang kikhawm thei loin, koi a va pai na hia ka cih leh, ka lai sai, letthat hi ngei, nasia mahmah ei, tua ka letthatte, a kiteng nupate khat Laipian khat RC hi in ah, kei a letthat pa Tuiphum hi in, nasia mahmah ei ci bilbel. Pasian in i pawlpi kideidannate zong a beina ngah hi tak ang gawm tuah. I minam kideidanna a beina ang gawm tuah hi in ah, khangnote kong vaikhak nop in ah, a zai lungtang nei ngiat, itna lungtang nei ngiat ding, Jesu lungtang nei ngiat ding. Halleluiah. Tua hi leh pen na ngakngak leteh, ni khat ni teh nang pen minam makai khat a Pasian hong koih mawk ding ahi ve. Biakna makai khat a Topa in hong koih mawk ding ahi ve. Pasian hauhna a zek dia zong Pasian hong koih ding hi. Tua ding pen i thungetna ahih manin ah, tua lai khangnote in ah lamkhial loin na omna na uh ah i Pasian a zahtak ngiat leh nampi lungtang nei a, mi khempeuh tawh a kilem thei lungtang a nei mateh, eimah zong i ki-it pen ding, ei minam mah zong i it pen ding mah, tua dia Pasian in a tua nam diang bawl hi mawk in ah kipai thei lo mateh, i Zomi mah zong i it pen ding mah, kei zong i it pen ning, no zong i it pen un, i it pen ding mah hi. Tua kawmin namdangte i it ding ahi ve, i muhdah dih lo, i it ding. Tua dingin a Topa'n thupha pia hen.